Yr hogiau cyntaf i gymryd rhan yn her newydd y lle ydy Clwb Rygbi Porthaethwy. Ar gamp un chwaraewr fydd dal 3 iar a rhoi nhw yn ei bocsys yn yr amser cyflyma. Felly, beth di hanes y clwb? Mae'r clwb wedi bod yn mynd dwi'n ers 75 dros y blynyddoedd. Da ni wedi bod reit lwcus yn denu cymysgedd y bobl i'r clwb o'r cyffinia pentrefi agos. Mae gennym ni Australian efo ni, Paul Mullins. Mae gennym o ddigon i ddeud dros ei hun. Mae gennym ni Wyddal ac llynydd oedd gennym ni Americanwr Stan. Oedd y boi mwyaf ti roed i weld oedd wedi chwarae pro ffwtbol, ond oedd o'n catraffad oedd i ddygymod efo y ffaith bod chdi gofod rhedeg gwmpas lot o rygbi. Oedd o dda iawn am reslo, oedd o dda iawn am gocio bobl drosodd, ond tom cweit yn dall y rhedeg beth. Beth mwyaf pwysig wneud i wneud mewn clwb wedi cael ysbryd da yn y clwb na, a fod yr ogia mwynhau cwmni gilydd ac yn mwynhau beth maen nhw'n wneud ar y Sadwrn. Ia wir, ond mae yna bethau pwysicach fydd. Felly, pwy o Borthaethwy fysa o ran dal ieir? Swn i'n dewis i fynd i canol Andrew Bolton. Mod i arfer rhedeg ar ôl genod so sy'n gallu gweld sy'n mae yn erbyn QQR tro yma. Dave, dwi'n meddwl captain, mae'n fast, mae'n gwaith melyn, ac mae efo centre of gravity da, dwi'n meddwl. Ooh, tough one. Someone fast but with good hands and aggressive instincts. It'd probably be Darren Mark or Ed, one of the 2 scrum halves. I think I'll go with Daz Mark. Paul, sy'n i'n dewis, mae'n gael o nickname gorilla yn galw, mae'n flewog a mae'n fawr. A dyn nhw'n deud yn dracio i bawena, falle ar lawr, lle dwi'n meddwl gan nhw'n dwylo, digon o gyflymdar yn mynd i dal y cyfeir. Os yma, Spaz, mae'n siwr, ond mae efo tag, so mae wedi gorfod mynd adra fuan. So, na i dewis Iwan. I'd put Ollie O'Brien in there, definitely. He's a bit arrogant and English to boot, so... Felly, digon o dewis o enwan ar het, ond dim ond un fydd yn cael y fraint o chwarae ar y 10 mae dal iar. Iawn ogia, da ni wedi cael y fot yn yma, ac y person sy'n mynd i'r canol at y ieir ydy... Iwan Jones! Conspiracy. Iwan Llyr Jones o'r Felin Heli ydi hwn. Mae o'n hen law ar gicio, ond mae yna ddim llawer o hynna'n digwydd hyn o ma. Felly, ydi Iwan yn ddigon ffit i ddal ieir? Os ni'n fydda iawn, hamstring yn tynnu ar y funud, os ni'n fydda iawn yn neud o fod hwnna. Dews ni'n drio fod e? Os yw'n mynd. Cawn mi gawn i weld, ond bydd Iwan yn gweld dipyn llai neu dipyn mwy efo'r sbectol drwchus ma. Bydd ddylsa hynny y sialens yn ddifyrach. Felly draw fan i Borthaethwy at i'n sylwebydd ni Malcolm Allen. 5, 4, 3, 2, 1, go! Croeso yma i Ynys Môn. Colwg da ar Iwan yn ei specs ag Iga. Oedd yn sôn yn gynharach doedd am i hamstrings, wel, dyn yn mynd i lles i wlyn i'n iar, mae'n sicr. Roedd o'n edrych yn gyflymach na hyn doedd yn y dechrau, ond yr un wen sy'n cael ei gyntaf gyda fo, yndi, pawb o chwerthin arno fo, wel, chickens oedd nhw i gyd. Dwi'n gweld trwy'r specs na, yndi. Mae wedi dal yn arall yn ddi tro ma i fewn i'r basgiad, yndi, mae o'n brisio man hyn. Yn erbyn amser wrth gwrs, mae o ar ôl yr un brown. A mae hon yn dangos i gallu. Ond wedi ddo gael i. Na, ond mae wedi cael ei diwedd, mae wedi deifio. Do, mae o wedi dal i. A gan i weld hynna eto. Edrych o'ch siap i gorff o fan hyn. Union fel Pepe Reina yn ebyn Aguero dwrnod o blaen. O'n i yn meddwl bod chwaraewyr rygbi ddim yn deifio. Ond mae hwnna'n dangos bydd hwn. A'i amser o 41.5 eiliad. Bydd i'r record? Hwna di'r cynnig cyntaf i wan bach. Dewch nôl at hynny wythnos nesa a cofiwch, mae ar y 10 mae dal iar.